Iphondo lwaseFreystata ligutyungelwe ziziganeko zoqhankqalazo susela oko uqalile lo nyaka. Uqhankqalazo lwakutshanje nolwamisa ngxi idolophu yaseBloemfontein lwakhokelela ekuswelekeni kwenkwenkwane eneminyaka eli-14 ubudala nomqhubi wesigadla. Izinga eliphezulu lentswela-ngqesho isesesona sizathu sokungapheli kweziganeko zoqhankqalazo. South Africa is failing our youth, to be honest, yes, because we are not getting enough support from our government, and it's because of a high unemployment rate. Umhlalutyi wezopolitiko uthi baninzi abangathathi ntweni. There are households in South Africa, believe me or not, that did not have access to a slice of bread. And when people are in that situation, they are desperate. And unfortunately, it is our youth who are desperate and they've got nothing to lose. And that's why sometimes you see them bold in front of, television cameras stating that I would rather die, but I am fighting a cause here. Uthi urhulumente wenza izithembiso ezingafezekiswayo eluntwini. Sometimes you will find that leaders from the provincial government, without consulting the local government, will have negotiations with local communities, but at the end of the day, not fulfilling their promises. Ingxaki yongahanjiswa kwenkonzo kunye nentswela-ngqesho ibonakalise ngowona mcelimngeni kulo lonke eli.